Even weromkomme op it ôfrûne wykein. Wat in wetter, wat in wetter en wat in buien, soms mei tonger, sels justerjûn en de ôfrûne nacht noch, foaral ek yn it kustgebiet. En hjoed liek it wol hjerst. It liek net allinnich hjerst, it wie ek hjerst. De sinne kaam der wol út en troch by, mar fierders wiene der buien en in hurde wyn, by flagen sels stoarmich yn it Waadgebiet. Wol, jûn en fannacht, ja, noch altyd in kâns op in pear buien, buikes, wat lichte rein, in protte bewolking, mar ek in inkele opklearring en de temperatueren 9 oant 12 graden, de hegere temperatueren op de eilânnen. En de wyn komt út it westen oant noardwesten wei, noch altyd matich oant frij krêftich, yn it kust- en Waadgebiet earst noch krêftich. Moarn, in dei mei buiïch waar, mar ek wol wer ris even in opklearring der tuskentroch. En de temperatueren moarn sa om en by de 17 graden hinne, litte we sizze dúdlik te koel, te kâld foar dizze tiid fan it jier. En de wyn komt wer út west oant noardwest wei, matich oant frij krêftich, kin yn de betide moarntiid noch krêftich wêze yn it Waadgebiet. We sette troch nei it foarútsjoch en dan sjogge we toch stadichoan dat it wat better wurdt. Jawol, it wurdt wat better. De drûge perioaden komme deroan. Wat de drûge dagen. Woansdei al in drûge dei mei in protte bewolking, temperatuer 17 graden. Tongersdei al ridlik wat sinne, 18 graden. Freed noch mear sinne en dan wurdt it sa'n 19 graden. En it sjocht der no út dat we yn it wykein noch hegere temperatueren krije, wurdt it in bytsje neisimmer. Mar oft dat ek bliuwt, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.